Kantaan niyo na po. What? Salamat, Lord. Ayun na birthday ko. Yay! Sila, kain na! Pag-pray mo si Mama Aping. Ay, Pag-pray mo naman si Mama Aping. sige na, let us pray. Let us pray. Amen. Amen. Wow, kabisado mo na. Happy birthday. Happy 50th birthday, Russell Jojo. Grabe naman, kapag magsipunta. Alipay ka mabot ka sa kwinta. What?